Kuv yuav hais txog zaj dab neeg uas ua tsov ua rog nyob rau ntawm lub teb chaws Nplog no yom, yog Meskas thiab Nyab Laj na. Tab sis thaum lawv sim ua tsov ua rog tiag tiag, uas tsov rog Meskas lawv muab Vaj Pov cov los ua thab ham tub rog Nplog ntaus sib ntaus sib tua, muab cov riam phom tuaj mus sim peb Hmoob seb ncaj npaum li cas na yom. Qhov no mas kuv yog ib tug me nyuam kas pas ti vaj nyob rau sab Nees Laus Hav Xaj, mas kuv yeej zwm tau kuv niam thiab kuv txiv lawv tej keeb kwm ua tsov ua rog uas Vaj Pov los yog ua tsov ua rog Vaj Pov ua tub tes tub taw rau tog Nplog uas peb hu hais tias Caub Xiv Viv ntawd, los yog tsov rog Meskas thiab Nyab Laj. No mas vim yog hais tias Nyab Laj nws muaj ob tog Nyab Laj, mas Nyab Laj ua rog rov qab rau Nyab Laj xwb os. Tiam sis lawv muab lub teb chaws Nplog no coj los mus ua qhov chaw tiag taw es yuav ntaus lub teb chaws Nyab Laj qaum teb no, mas keeb kwm mas nws tsis yog, yog Nplog, keeb kwm mas nws yog Nyab Laj na. Nyab Laj yog lub hauv paus kawj tsov rog. Nyab Laj qab teb thiab Nyab Laj qaum teb no mas lawv sib txeeb ciam dej ciam av ces lawv sib ntaus sib tua nyob rau Saigon Ngoj thiab uas Hanoi. Ces lawv kawj tsov rog loj na, ces lawv sib txeeb sib ntaus sib tua ces lawv thiaj li mus hu Meskas tuaj pab Nyab Laj qab teb Saigon tua Nyab Laj qaum teb. Ces zaum no ces Meskas thiaj li xav hais tias lub teb chaws Nplog yog qhov ze, ces thiaj li los muab qhov tawv tshaj plaws ntawm lub teb chaws Nplog ces yog lub roob Pham Thi na, roob Phu Pham Thi no ces yog qhov chaw tawv tshaj plaws uas tab lub la das uas yuav xa cov nyob hoom thiab saib phem thib tuaj mus tua Nyab Laj qaum teb. Ces zaum no hauv lub teb chaws Nplog ces yog muaj cov nyuag Hmoob liab qab no, xws li yog peb cov Hmoob Vaj uas yog Vaj Pov no thiaj li los mus nrog lawv sim tua lawv tej nyuag kas npis no, tua lawv tej M tej phom yim tej ncaj ncaj ces peb Hmoob mas nws neeg ruam ruam, mas peb Hmoob nrog liab nrog cuam nrog npua teb dais nyob xwb ces kwv tej phom no los mus tua tej no ces ncaj ncaj ces tau tau noj ces peb Hmoob qaug quav rau qhov no. Ces peb Hmoob ho nrog lawv mus tua tsov tua rog ces peb txawm tua neeg ces txawm tua ncaj ncaj li peb tua tej tsiaj no thiab. Ces ua rau qhov no rau ntawm peb Hmoob tau los mus tuav tau tej riam tej phom no ces peb Hmoob nyiam nyiam na. Peb Hmoob yog ib haiv neeg uas txawm tuag los yeej tsis nco qab tej kev lwj siab ntawd li. Ces peb Hmoob thiaj li los mus ua thab ham rau uas tog Nplog Cov Xiv Viv na, mas kom sawv daws nkag siab os. Ces zaum no ces lub teb chaws Nplog no thiaj li ua tsov ua rog, Meskas thiaj li nqa moj tej, nqa phom loj phom me, phom me phom loj, npoos npib moj tej moj npoos tuaj ces tuaj teeb nyob rau lub teb chaws Nplog no pab tua cov Nyab Laj qaum teb. Ces thiaj li los mus xaiv yawg Vaj Pov no los mus ua thab ham coj tsoom Hmoob los mus tua Nyab Laj. Tab sis zaum no hauv Nyab Laj los lawv kuj xaiv tau ib pab Hmoob ruam ruam li uas pab ntawd thiab, coj los mus tua pab Hmoob ntawd thiab. Ces zaum no ob pab Hmoob no ces nws sib tua nws li. Ces yog hais tias yog yuav muab tham lo lus uas yuam kev tiag tiag mas yeej tsis tsim nyog peb cov Hmoob rov qab los mus sib tua peb li na. Mas yeej tsis yog ib tug neeg twg txhob peb li, tab sis peb ntshaw noj ntshaw haus ntshaw tej riam tej phom no, ces peb cia li pheej mus lav ua ces ua yeej paub hais tias rab phom ncaj, ces peb yeej tsom ncaj ncaj ces yeej ncaj ncaj li xwb. Tab sis cas peb ho tsis zoo li tej Nplog. Nplog twb yog Nplog lub teb chaws lawm, tiam sis Nplog yeej tsis tsom rab phom ncaj. Txawm ncaj los Nplog yeej hais tias tsom kom huav kom ntsaus kom xu puag tod, los yog Nplog yeej tsis mus tua. Ua kuv paub cov khaib nyob rau lub teb chaws Nplog no mas, peb no yog nyob rau sab qaum teb na, mas cov khaib nyob rau sab qaum teb txij nkaus Xias Khuam los mus rau sab Xam Nwm no ces yog ua tsov rog loj tshaj plaws mas. Ces cov khaib uas loj tshaj plaws ces nyob peb sab qaum teb Xam Nwm no ces yog Pham Thib na, Huam Nus na, los mus rau Phu Cib Num na, los mus rau Nooj Qhaam na, Phu Npiab na, los mus rau Phuv Lis na, los mus rau Phuv Koob Phu Xa na, Nploos Nploos na, Mees Xwm na. Ces cov khaib uas loj tshaj plaws na yog, ces yog nyob rau cov no. Loj thib ib nyob hauv uas teb chaws Nplog no ces yog roob Phu Pham Thib, Phuv Lis, Phuv Npiab. Tab sis cov khaib me los yeej muaj ntau heev uas qhov uas kuv yuav suav tsis tag thiab yuav hais tsis tag rau nej mloog. Tiam sis yeej tsis muaj ib lub khaib twg es yuav yog Nplog, tsuas yog Hmoob li Hmoob, Hmoob li Hmoob xwb. Nej xav hais tias nej poob tsov rog mus rau Mis Kas teb no, nej niaj hnub hais tej dab neeg li ub li no rov qab los rau peb sab tim no peb yuav tsis paub no. Kuv no paub zoo na, kuv tsam no kuv muaj 45 xyoos, kuv paub cov dab neeg no zoo zoo. Nws tsis yog tim Nplog, nws yog tim Hmoob hu dab, hu dab mus txwv, hu dab riam phom, hu dab tej maj tej maj mees no, caum qab mus nyem phom, caum qab mus tsuj maj tej, caum qab mus noj txhuv kib, caum qab mus raws nyob hoom qab, raws tsheb raws nyiaj raws uas Vaj Pov qab, Vaj Pov ntxias tej tub tej ki mus tuag coob npaum li cas. Nej puas paub? Nej tsis paub li los? Peb cov Hmoob uas tuag nyob rau lub teb chaws Nplog es Mis Kas nqa cov muas txwv, nqa cov maj tej, nqa tuaj tua peb cov Hmoob, tsis hais Nyab Laj tog, Xav Tum tog, xwm Mis Kas, peb cov Hmoob tuag rau ob pab neeg no muab peb ntxias tua rau ntawm lub teb chaws Nplog no coob li coob tau xwb na. Ua dab ua xyw los txog niaj hnub niam no na, nej puas paub mas, nej puas mob siab mas? Nej pheej yuav cem hais tias yog tim Nplog liab no mas, nws tsis yog tim Nplog liab na. Kom nej nkag siab zoo zoo na. Tim tus Mis Li Kas yeeb ncuab ko thiab tim tus Nyab Laj liab na. Tus Nplog liab mas nws tsis paub dab tsi li na. Tom qab no lawm mas tus Nplog liab mam li paub xwb, ces tus Nplog liab paub tsis ti txha, ces tus Nplog liab no xav hais tias Vaj Pov yog tus Xav Tum phem tshaj plaws nyob hauv lub qab ntuj no, ces thiaj li tua peb cov Hmoob. Xav Tum Mis Li Kas los tua peb cov Hmoob, tog uas nrog uas Nyab Laj liab nyob, ho cov uas nrog Nyab Laj liab nyob los tua cov Hmoob uas nrog Mis Kas thiab Vaj Pov nyob no mas yog tua yus tej kwv tij, tua yus tej neej tej tsav, tua yus cov Hmoob xwb. Mas kuv hais rau nej hais tias nej tsis yog ib co neeg los yog peb tsis yog ib co neeg uas zoo es yuav paub xav li na. Mas koj pheej hais tias yog tim kuv, kuv hais tias yog tim koj no mas peb cov Hmoob tsis muaj qhov chaw tim na. Yog nej hais tau ces nej mus hais tus ntsej muag Mis Kas, koj yog ib tug neeg uas tsuj, luag hais tias taw loj ces tsuj teb yuag, ncauj loj ces noj neeg pluag, ces yog tus ntsej muag koj. Nyab Laj thiab peb Hmoob thiab Nplog peb yeej nyob lub teb chaws no zoo nkaus li liab thiab cuam thiab tej nas, peb yeej nyob ua ke, peb yeej tsis sib ntaus sib tua. Txawm ntaus txawm tua los yeej tsuas yog tua phem tus twg tua tus ntawd xwb. yeej tsis nqa maj tej, tsis nqa Hmoob pob nqa phom tuaj cwb rau koj tes kuv taw es yaum peb sib ntaus sib tua es peb tuag tag lawm tsheej lub teb chaws na. Tus phem tshaj yog tus yeeb ncuab Amelikas Fab Kis, yog tus lim hiam tshaj plaws hauv lub qab ntuj no, tsim tej dav hlau, tsim tej Hmoob phob, riam phom ib puas tsav yam, tsim tej nyiaj txiag, tsim pim tsim qau tuaj rau tib neeg, ua rau tib neeg thiaj li muaj pluaj siab ntxeev siab, sib ntaus sib tua, yus rov tua yus tsev neeg, yus rov tua yus hlais yus cov neeg. Mas qhov no yog ib qho uas nej niaj hnub hais tiam sis nej mus hais mus tsis kawg, nej tsis paub tom lub hauv paus hais tias yog li cas. Mas tom ntej lub teb chaws yuav kawg tom ntej uas cov phaj nyaj COVID es no mas yog lub cov teb chaws uas muaj sub npam mas yuav tuag tag na. Vim tua lub teb chaws, ntau lub teb chaws tso moj tej Hmoob pob, muab luag tua luag yeej tsis muaj txim txhaum, nqa riam nqa phom tuaj dag luag tsoom neeg rov sib ntaus sib tua luag hais tias luag phem. Luag phem luag tsis tau ya tuaj mus tua nej qhov twg, luag tsis tau ya dhau ntawm luag lub teb chaws mus tsuj ib pab neeg qhov twg na. Luag nyob luag teb luag chaw, luag lub ntuj daim av tus dab ntawd yeej paub hais tias luag lub siab zoo. Luag yeej tsis tau tua ib tug neeg uas yuav ya mus tua ib ntxeev ntuj sab nraud. Luag phem los luag yeej nyob luag lub teb lub chaw, luag yeej nyob luag daim av, luag kav luag daim av. Koj zoo tiam sis cas koj caij nyob hoom, koj ua muam txwv Hmoob pob ua roj mus muab luag hlawv tej toj roob hauv pes kub hnyiab tas, muab luag neeg tua tuag tas, koj hais tias koj zoo no yuav zoo npaum li cas? Ziag no ces lub ntuj npam los txog lawm. Haiv neeg phem, haiv neeg loj, xws li Amelikas, Fab Kis, Soviet, phem ib yam li Suav liab thiab. Cov neeg phem phem uas tua luag ces lub ntuj yuav txiav txim, yuav txiav caj dab, yuav tuag tag mus na. Yuav tsis muaj txoj hmoo txoj sia nyob. A nab qhuav tom ntej xyoo 3000 ces nyob rau sab Yus Lauv yuav tuag tag hub, vim yog sib tw plas mas nus, sib tw khe mis, sib tw txoj kev txawj ntse ces koj yuav ua rau kuv tuag, kuv yuav ua rau koj pawv ces cov teb chaws no yog muaj peb cov Hmoob mus nyob ces kawg yuav tuag tag na. Nej txhob vam tias nej yuav tau nyob ntev na, txawm nej tau zoo los nej yuav nyob luv os. Ho cov nyob rau lub teb chaws Nplog yog lub teb chaws txom nyem, nyiaj txiag los tsis muaj, tsheb dav hlau los tsis muaj, caij mos txwv phom khe mis los tsis muaj. Qhov yuav tuag ces ntshe yog tuag tshaib xwb, ho yuav tuag tej mob tej ntsaj yuav tuag tas tsheej nroog tsis muaj na. Qhia meej meej li no rau nej na. Ces txog thaum kawg ces nej ces yog ua ntau ces dej los yuav nyab nej, av los yuav tu yuav sau mus, ho muaj cov kab mob no los yeej yog nej tsim rov tua nej, ces txog thaum kawg ces nej yuav tuag tag. Nej txhob vam tias nej yuav mus tau zoo, nej yuav khav theeb. Hais li ub li no, niam muaj plhus muaj nyiaj mas niam khav npaum ub npaum no. Nej yuav yog cov uas xub xub tuag tas nyob hauv lub ntiaj teb no ua ntej. Xav tias yog txawj ntse ces yuav tuag tom qab no, tab sis cov neeg txawj ntse yog cov xub yuav tuag tag nrho. Muaj ib hnub ces txoj kev tuag yuav los txog nej ces yuav tuag tag nrho yuav tsis tseg. Nej ua pa xwb los nej tuag, nej tsis ua pa los nej yuav tuag mus. Vim yog nej muab ntau haiv neeg ntau lub teb chaws tua ces ua vij ua npog. Ziag no ces nws txog lawm, txog ves las lawm uas nej yuav tau mus them. Nej tau txiav nej cov caj dab, txawm hais me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los tau tua luag lawm, tau muab luag lub teb chaws hlawv, ciaj khaub hlab tuag tag, tsis hais me nroj me tsuag me kab me ntsaum tib neeg tuag tag. Zaum no luag yeej nyob saum ntuj tos, nyob saum rooj vag teem tos coj nej mus txiav caj dab, coj nej mus theej lub txoj ris lub txim na. Nej txhob vam cov teb chaws uas txawj txawj ntse ntse niam ua nyob hoom ya tua tib neeg rho ntaj rho hmoov nkaug luag. Tej poj niam tub se tej kwv tij, niam txiv kwv tij sawv daws niam noj qab nyob zoo, pais muab luag yaum tua, sib ntaus sib tua, pais ua kev kub ntxhov rau luag, luag lub siab lub ntsws cia li xyaum ua neeg phem tua neeg. No ces nej yog tus uas mus ua tej teeb meem no ces nej yuav ris mus, ces zaum no ces nej yuav tuag mus kom tas. Nej txawm yuav tsim tau tshuaj kho tau los dej yeej yuav nyab nej na, nej yuav tuag na.